Daamid ja härrad, poiss tüdrukud, teie kõrvedesse silmedesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 459. Kuidas oli puhkus? Ma ei tea, kas see puhkus oli otseselt, aga reis oli okei. Okay. Sai lühkaritega õues käia, mõnus oli vahelduseks. Sa saad praegu ka, kui tahad. No jah, kui ma saan, aga seal ei olnud külm. Lühkaritega õues käia. Kui sa piisavalt karastanud oled, siis sul ei ole Eestis ka külm lühkaritega. Kus üles ma arvan, et sul ikkagist on külm, aga sa oled nagu valetad endale. Mm-hmm. Tõenäoliselt. Sa mõtled nagu minu igapäeva ise endale valetamine. No ma ei tea, mis ju see kontekst on. Kõik, kogu elu. Sa elad vales või? Jah, ise enda vales. kas sa tegelikult tahad naine olla või? Ei taha. No, siis on kõik hästi ju. Mm. Mitte, et selle vastu mul midagi oleks, aga las teheda, lähme edasi. see rong läks. See rong lahtus väga kiirelt. Lahkus peatusest ja läks hoopis teist vada, kus arvati. Tagul pidi sõitma. See on nagu Tallinna bussiliiklus, vaatad, et mul on bussini veel 3 minutit aega, siis pärast selgub, buss läks juba 5 minutit tagasi minema. Mm. Mille jaoks on üldse graafikud olemas, kui neid ei järgita? Kus üles Tallinn, mis on üks väheseid linne Eestis, kus teatud liinide peal sa ei pea vaatama bussiaegu. Sa lihtsalt lähed peatusesse. Ja siis plus-miinus 10 minutit. Ja vähem küll, jah. Ei, no niimoodi sa võid iga bussiga teha põhimõtteliselt plus-miinus tund aega. No jah, plus-miinus tund aega nõme natuke ootata, aga 10 minutit on fine minutest. Selles suhtes mul siia maani nagu Londoni ühistransporti kiirusetis fenomenaalse mulle, et kui sa, nagu sa ei pea kella vaatama, siis lihtsalt lähed sinna, sul minuti pärast on juba uus overground või mis iganes seade või masin on sul nagu ninaal ja sa lihtsalt astud peale ja sõidad. Mm-hmm. Ükskõik, mis seade on, peasid peale sa vastu. Jah, lihtsalt peale astud. Aga seal vist on ka see, et erinevus, et öösiti käib ka. Jah. Et siis vahet ole, millal sa vaatad seda. Mm-hmm. Tallinnas on ka ühe buss. Kord tunnis. No, aga asja see... Läheb Balti jaamast. Ja läheb Balti jaamast. No, sa pead sinna sa... kõigepealt jõudma. Ma arvan, et kui sa oled selline ööbussi inimene, siis tõenäoliselt sa jõuad Balti jaama ka kuidagi. No ei pruugi, võibolla on takistused ees. Mis takistused? No näiteks mõni kohalik pubi või mingi lokaal. Kolme lõvi baar. Jah. Kui see lihtsalt päris lähe, kui ööbuss läks kolme lõvi baari eest. See läks väga mõnus. Jah. Reisil kõige lahedam oli see, et ma seisin vees ja siis mu varvasti juurest uus mööda väike hai. Ja viis su väikse varba kaas. Ei, väiksed varbid, et kõik alles, kõik suured varbid, et ka alles. Kõik varbid. Aga jalg läks. Kus juures ma nägin seda pidjet, päris hirmutav oli ikkagi. Oli see suur hai oli natukene eemal. Okei, okay. Siis ma Austraaliasid olla. Jah. Austraalias Sydneys ma nägin neid ookeaniäärseid välibasseine ja siis seal on tihti niimoodi, et see nagu looduslik laine on nii suur, et ta siis nagu viskab vett sinna basseini ja siis tihti on niimoodi, et koos veega tuleb ahi sinna basseini ja siis sa nagu oled seal nagu mingi pain. Nagu suure hai või sõike pigem on nagu väikse? Minu jaoks on hai, seal ei ole vahet, kas on suur või väike, ikka on hirmus. No väiksega on lihtsam võtad kaenlasse, nagu selle Ige ja selle kuredi mängu hai. Ige ja sinise kotti, jah. Mm-hmm. Mis selle nimi oli? Tal oli nimi ka. Jaa. Hai, jõtiga. Shark name. Bloha. Blohai. Okei. Blohai. Põmst. Heakene küll. Cool. Vaatasin, et Eestis juhtus asju vahepeal. Mis asju? Osad inimesed nägid näiteks ühte kilakat kringlimajast härrasmeest onaneerimas, väidetavalt olla väga igav. Ma loodan, et ta seda kringli peale ei teinud. Küpsise peale tehakse seda. Ai no, okei. Kas sa tahad öelda, et sa siis ei ole näinud või? Ei, ma ei ole otsinud seda ka. Ma kusjuures ma mõtlesin, et nii kahju, et sa puhkus oled, sest et sa oleks ainus, kelle käes sükkast videot küsida, saab minu tutsu. Ei, ma ei tea, kuidas sükkast leedin. Ma annan su kümpsi, ma tahan seda ka. Et Discordis oli inimesi, kes nägid seda. Okay. Miks nad vaatavad? Kus üldse levis? Või? Ma ei tea, kuidas see levimaks. See hakkas levima läbi selle, et ma lugesin artiklit selle kohtest, et miks mitte ei näe. Ehk siis, et ta kunagi kandideeris noorena pornofilmi ja selle jaoks oli vaja teha demo.
Ja siis ta väidetavalt ütles, et tema tutvusringkonnast ainult üks inimene oli seda näinud, seda videot, eks siis tema kaudu hakkas liiklema ja et siis väga paha tahtik, et ta lubas asjal anda ametliku käigu ja Veebikond Saabel ütles, et ärge seda linki jagage, sest et on oht, et alajaalised näevad Erik Korgut. Ja seda on nagu siis mõtled, et need psühiaatri järjekorrad muutuvad veel pikemaks. Kindlasti. Mm, joh, mõtle, kui sa hakkad Erik Korgut tunnes nägema. Fuck ei. Mm, ei taha, jah. Ei taha. Heakene küll. Küll aga tahame me lugeda teie kommentaare. Jee, see oli hea üleminek. YouTube'is Smells Like Racing rääkis nii. Vandenõuteooria. Nintendo venitab uue Switchi välja tulemisega seetõttu, et nad soovivad, et Switch lööks kõigepealt enim müüdud konsoolide numbri. Umbes 20 miljonit vaja veel müüa, aasta lõpuks eks saavad kätte selle numbri. Ma arvan, et ei pea nagu sellepärast muretsema, sellepärast, et... Nad on top kolmes juba vist. Vanad konsoolid müüvad ikkagi edasi natukene aega veel. Mm-hmm. Tavaliselt on siuke kaks aastat see mingi puhver aeg. Mõdugi PlayStation 4 puhul oli kauem, sest et PlayStation 5 ei saanud osta. Mm-hmm. Kuule Prismas saad siia maani PlayStation 4 osta. Okay, damn, son. Päris kallis on ainult. Hakkame kõik osta. Ja PlayStation 5 on 5 sõtti. 6. Mm-hmm. No, 5, 6, 9. Okay. Top 3, jah. PS2 on suge 155 plus Nintendo DS 154. Switch on 132. Päris muljetavaldav tegelikult. Mm-hmm. 132. Mm-hmm. Sony ja Nintendo domineerivad seda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Top 10 on ainult üks Xbox. Mis on? 369 kohal. Yeah. 84 milli umbes. Teate, mis see tähendab? Team Microsoft on mõtetu. Jaa. Konkurentsivõimetu, ütleks. Konkurentsivõimetu, jah. Mm. Ei ole mõtetu, aga konkurentsivõimetu on. Ah, siit tähendab. Eks lühidalt mõtetu. Mm. Jaa, nii on. Kus järjest selle Nintendo YouTube peale ma kuulisin eelmist saadet, väga hea saade oli. Aitäh. Et sinna selle... Polegi olnud, et sa oled kommentaare ja siis nagu pritsid vahel ise enda kommentaare. See on päris lahe, see on nõnju. Ma ei viitsinud kirjutada, see oleks põhimõtteliselt sama esi. Gamecube'i see nagu ebaõnnestumine, sina rääksid sellest nendest minidiskidest. Mm-hmm. Ja, et siin on nagu tegelikult see kogu kontseptsioon on pigem juba, noh, ta on selles andmekandja valikus küll, aga mitte nagu see hind ei ole nagu kõige suurem faktor, vaid see, et nad ei valinud DVD-d, mis oleks neil garanteerinud ostuga nende inimeste poolt, kes ostavad endale DVD mängit. Mm-hmm. Mis on nagu üks põhjustest, miks PS2 siukse numbri on endale kogunud. See oli ju see periood, kui sul PlayStation 2 oli ja ka kolmel oli ju see teema, et oli kõige odavam nii DVD kui Blu-ray mängija. Mm-hmm. Ja Xbox 360, mis ta oli kui HD, DVD. Mille jaoks sa pidid eraldi Play selle nagu ROMi veel ostma, välise CD-ROMi või DVD-ROMi, mis oli päris nutune. Vist kokku oli seal 10 filmi, mida sai vaadata sellega. Me ei tea, jah. Suht väike kogus oli. Aga tegid see väikse vea, jah. Mm-hmm. Discordis Donisium kirjutas, ma tänan, panen klapid järgi ja juba uus episood promptiv. Mõnus mahe nagu ööülikooli kuuleks. Oli küll jah, ASMR feel oli juures. See tuleneb meie uue stuudio heli probleemidest. Eks siis, et kõik kohustuslikus korras peavad mikrofonid on mulle suhu toppima, sest et muidu on kaja liiga suur. Ja siis ka see postproduktsiooni helitöötlus pool tegelikult natuke soosib seda, sest et olgem ausad, ma loodan, et mitte keegi meie kuulejatest ei kujuta ette, kui halb siin ruumis päriselt praegu heli on. See on jah, ma läbi klappide kuulen seda kajalis. Eks sellel oli muidugi see keis ka, et Allan juba alustas kohe hästi siukselt mellut ja tegi teistele tempo ettere. Mm-hmm. Ma olin piiri peal, kui Allan intro sisse luges, et kuule, teeme uuesti, palun ärka nüüd üles. Aga siis lasta olla. Tonissim kirjutas veel Andrile. Fringe jääb ajastusse, kui sarjades eksisteeris veel worldbuilding. See põhiloo tuuride üles saamine võttis seal vist oma jagu aega. Jaa, ma olen teise hooaja lõpus ja siia maani võtab alles tuuri üles. Mm. Et mul on millegi pärast kahtlane tunne, et äkki saab seriaal läbi enne, kui tuurid üles saavad.
Ja taaskord leidsime üles ka kommentaari võõrast kohast Janni Discordist. Mikki kirjutas sinna. Võtsin mingi aeg vanglaseriaali oos ette. Kõik olid uus. Korralik draamasari. Sai isegi pisar poetatud korra. Vaatasin seda ühe episoodi kaupa nii, kuidas aega või tuju oli. Panin nüüd uuesti mängima ja Plex alustas nullist. Tra, what the fuck oli hetkeks. Ja siis selgus, et olin eelnevalt viimase episoodi ära vaadunud teadmata, et see oli viimane. No kurja. Siit küsimus vaba mikri alla. Kas teil sama juhtunud, et mõni sari lõpeb liiga vara ära? Noh, et asi põnevus täis ja tahaks ju ikka teada, mis edasi saab. Teiseks, mis on kõige emotsionaalsem sari, mis teile korda läinud või te olete liiga pussid, et kõrvalise seltsis nina lüristada? See on mõtle moment. Kas see, me saame terve saada seda nüüd mõelda ja siis lõpuks vaba mikrofonis? Me võime selle jah, lihtsalt lükata, aga see ongi tegelikult ju mõnus ootama kirjutama vaba mikri all, et vastame mikile. Aga siis ongi just, et... See on see, kuidas me sunnime kuule, et saadet lõpuni kuulema. Kui väike, ta... väike mõtle moment, sest siin kiskus vaikseks. Nii või naa, nagu lõpus oleks ka vaikne. Lihtsalt lõpus ikka on vaikne. Mm. Aga teie jätke ikka kommentaari igale poole. Discordi, YouTube, Facebooki, Twitterisse, Instagrami, podcast@level1.ee on see veebi aadress, maili aadress, kuhu te võite kirjutada. Soovitan seda teha sinna, oota kohe kontrollime, minu mõelest siin ei tohiks olla midagi. Aga sa jätad ju praegu Miki mitte kommentaari lugemata. Jah, sest see on kommentaar tema arust. Ja ta palus ka, et ei ole mõtet igata ja täispeaga kirjutada. Ma just tahtsin hakata vaidlema sellel teemal, aga okei, okay, lastaks olla. Aga see oli tegelikult väga asjalik kommentaar. No aga kui ei olnud kommentaar, siis ei olnud kommentaar. Ebakommentaar. Ühesõnaga, et ütles, et mis, WRC oli parem kui tõrt või? Jah, graafilises pooles. Ja. Mm-hmm. Aga... Selged pildid. Mängutest on aeg rääkida. Ja siin viimasel ajal, võigemini viimastel päevade jooksul ausalt öelda, on kirgi kütnud üle kogu maailma selline asi nagu Palworld. Ehk siis Pokemon relvadega. Mm-hmm. Kas see nagu tõlkes on siis semu maailm? Jah. Ja. Põmst, jah. Okei. Okay. Mm-hmm. Päris huvitav nimi. Ma eile öösel mängisin seda, sest et ma võtsin sinu palvet või käsku väga, väga tõsiselt, mis on meie Discordi võtnud. Või Allan. Vabandust, Andri võtse alla ei võtnud. Mis käsku? Palworldi mängida. Kus see oli? Ma kirjutsin Discordis seda. Aa, mul ei olnud aeg. Kas palju sa sinna praegu oled? Mingi poolteist tundi, ma vaatsin, et sul oli pool tundi umbes. No jah, sest mõttes, et ma... Ma lugesin sinu kommentaare selle kohta. Ja sellega seoses mul tuli meelde kohe Valheim, kui me mängisime. Ja ma olen saanud aru, et tegelikult sa oledki seda sorti mängud osas natuke eos negatiivselt meelestatud. Ja võib-olla, ma ei viitsi nagu, see Sandr ei suuda väga üllatada, sest sell on nagu, see tundub hästi ühes kohas kinni olevat. Et sul on väga keeruline innoveerida ja ma ei ütleks, et see, et... hei, nüüd on siin Pokemonid, et see seda teeb. Mm. Nii lihtsalt nagu need on kaks elementi, mis on veitsiuksed eraldi seisud, vähemalt alguses. Ehk siis vahet ei ole, kas on karvased viikingid või karvased loomakesed, kellega sa seda mängu mängid. Valheimis sul ei ole viikingeid, teisi viikingeid. Ai, tegelikult surnud viikingid on seal soomaailmas. No sõber, kellega sa mängid, see on ka ju viiking. Mul ei ole sõpru, las see jääda teiseks korraks. Küsin sulle, Sten, et kui mitu Pokemoni sa enne ära tapsid, kui sa ei aru, kuidas need kinni püüda? Kaks, aga see oli rohkem nagu testiks ja siis nad ründasid ka mind. Okei, okay, ma tapsin, ma arvan, mingi 5-6 ära ja siis ma hakkasin need laipe palliga loopima ja siis ma ei saanud aru, miks nad mulle palli sisse ei tule. Aga siis ma saan aru sellest, et sa pead tegelikult nagu elud piiri peale võtma ja siis saad nagu... Ja ma vaatsin ka, et nagu, ei, selles mõttes, et ta natukene jääb segaseks, kui sa nagu peksad selle Pokemoni seal oimetuks, siis tal nagu need silma ette tulevad, need üriti ma... twirly-wirlid ja siis multikareeglite kohaselt on ta siis lihtsalt oimetu ja
ja sõge unesegane, aga tegelikult sa vaatad, siis võtad enne inventori lahti, sul on mingi kuridi neli lamba külje luud seal juba sees, mõtled, oi, bläed, nüüd on midagi sitasti. Minule selle mängu puhul hakkas kõige esimese asjana pinda käima see, et kui sa lähed sinna mängu, siis esiteks see mäng eos tundub väga tühi, vahemaad tunduvad väga tühjad ja sinu liikumiskiirus on väga aeglane. Väga pask. Jah, eks siis see kuidagi nagu ta eos on hästi, hästi nihkes ja sa saad aru seda, et sa hakkad grindima. Sa hakkad räigelt grindima. Ja ma väga ehitamiseni ei jõudnud, ma tegin, et mingisugused põhilised asjad ära. Ma tassin näha ala, kuidas see mingisugune kaevandamine ja kivide ja puude ja asjade nagu võtmine on. Seal on mingit hästi palju ebaloogikat minu jaoks, kuni sinna maale välja, et noh, ma ei tea, puu pulgaga saad suurt kivihunnikut peksta, siis ikkagi saad seda kivisid, mis tegelikult nagu ei tohiks olla. Ja tähes liikumismehaanik oli väga halb, maailm on tühi ja nii palju kui ma nägin videoid, siis ka tegelikult see ehitamise osa on väga mõtetu. Ta on nagu väga geneeriline, lihtsalt on selline suvaline Steam'i survival kelts, millel ei ole isegi mingit sellist oma lukki, et nagu need Pokemonid, noh, pällid, need Pokemonid ei sobi sinna maailma, sellepärast, et nagu seal on vastuolus selline, noh, realistlikuma ilmega nagu keskkond ja siis mingi hästi multikalikud mingid kordi lambakesed rullivad seal mööda karjamad ringi. Põhimõtteliselt, milleni ma jõudsin enda mängu jooksul on see, et see on täpselt samamoodi nagu Sonic Frontiers, kus sul on nagu kuridi realistlik maailm ja siis mingi kuridi hästi stiliseeritud multikasiilike jookseb sealt läbi. Minu eilse Cult of the Lambi streamin ajal ma sõen ka vist tegelikult mõttekaases, et ma kindlasti tahan seda mängu seltskonnaga proovida, saada aru, kas ja kuidas see seda mängu kogemust muudab, kas no, eriti arvestas fakt, et on Game Passis ja saad seda nii-öelda ilma rahata mängida. Xboxil vist oli 400 aga see, et ta vist Steamis on saadaval hinnaga 29 või 26 eurot, vist oli 29, eks siis, et siukest raha selle eest maksta nagu isegi siis, kui ta on fännitoode ja vajutab selle Nintendo ja Pokemon Company poolt loodud tühimiku peale, et ma saan arvuti peale Xboxi peal mängida sellest asja, siis tegelikult see ikkagi on vale. See on vale, see mäng on vale. See ei ole lihtsalt selle hea mäng, point on selles minu mõnest. Selle nagu üleüldiselt on see nii või naa sukeste skandaalide keskele sattunud. Ei tea, sellest võib tegelikult kohe ka rääkida, et see on noh, inspiratsioon on ilmselge, kui seal juba seda müüakse kui noh, Pokemon relvadega. Aga nüüd siin viimase päeva jooksul on ainult mingid videoid tulnud sellest, kuidas on pandud need mudelid kokku ja siis nagu hästi, hästi palju need kattuvad ka seal kohati. Aga arvestades fakti, et see mäng on müünud nii vähes ajaga üle 6 miljoni koopia. See oli 4 päeva või 6 miljoni. Ja täna hommikul sai 6 miljonit täis, eks siis ma arvan, et praegu arvestades seda kõmu, siis ma üldse imestaks, kui mingisugune 7 miljonit seal juba on, eks siis, et tegelikult mängijad on ise süüdi. Mängijad on süüdi, et me ei saa häid mänge, mängijad on süüdi selles, et mängutööstus on selline nagu ta on. See tundub selline, veid selline klassikaline streamer bait, et siin see on nii veider, nii omapärane, hakkame nüüd kõik mängima, meemime siin hästi palju siin maailmas, ja siis kõik vaatavad seda ja siis ma tahaks ka sellist elamust saada nagu see streamer, kes on nagu hyperactive ja mingi karjub enda kopsud õhust tühjaks. Kas võiks teha ennustust, kui kiiresti saab hype läbi? Kaks nädalat. Ma ei usu, et sellel mängul on mingit sellist kestust, nagu ma ei tea, Minecraftil on. Aga või Don't Starve või... Kas ka tegelikult nagu Valheimi haipi sai päris kiiresti läbi? Ja see, et praegu sinna Valheimi nüüd uusi biome asju tuuakse, kas see kotib kedagi? Ei. Pigem ei, jah.
Aga see ongi see, et nad ju tegelikult selle paari nädalaga teenivad oma raha mitmekordselt tagasi. Ja, no, sellest ma tegelikult pigem nagu isegi panustaks, et võib-olla mingi aasta pärast on äkki see mäng üldse juba kinni. Tea. Eks see oleneb sellest, mis seal see kohtukesside teema on, aga noh, selles mõttes, kas on. Kui sa juba müüd mingi 6-7 miljonit, 8 miljonit koopiat korrutad nüüd see 30-ga võtta sealt see mingi 30-40% maha enne ja ikkagi saad sa nii kolossaalse summa, et sa kuskil kellegi keldris mingisugused servereid võid maailma lõpuni jooksutada. Et, see, et seda mängu kinni pannakse, seda ma ei usu. Aga okei, okay, kaks nädalat, siis on hype ära kadunud. Kui mitu koopiat ta kahe nädala jooksul müüb kokku? Paarkend miljon. See sõltub muidugi, kui kõva see hype on. Tea. Või tegelikult paarkend on palju, ma arvan. Paarkend vast ei tule, mingi 12 ilmselt. Aga 12 tegelikult on juba väga palju. Muidugi on. Sellise nagu kelsa kohta ka. Palju Valheim sai lõpuks. Sales. Numbers. Nii, kas me tuleme nüüd? Nii. Noh. Mäletan kuusel kindlasti 12 miljonit koopiat. On Valheim. Ja yes, Valheim on nüüd on mingi aasta pool teis kaks. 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 Okei. Okay. Umbes. Aga kus üles teine asja, mille peale ma praegu hakkasin mõtlema, et kas siis nagu mängude tegemine on läinud nii lihtsaks, et sellised väikesed tiimid suudavad olematud eelarvetega teha midagi, mis paneb terve mängutööstuse kajama? Mitte sest, et Valheimis algselt töötas kas 6 või 8 inimest, praegu ma vaatasin, töötab seda 13 inimest. Mhm. Mm. 13 päris palju. No, ja suur studio ikkagi. Start ju välit ju tegi üldse üks mees. Ja aga tegi seda tegi 7 aastat vähe. Ja siis lõpuks nad vist tegid kolmekisi seda. See go-up moodi ja kõik selle jaoks minu mõelest ta võttis tüüpe kaasa. Abilisi, aga ja palju see on mind. See on ka ju sitaks koopeid mind. No see on mõttes, et kuskilt ma nägin, et Start ju väli looja on kohe varsti miljardär. Mhm. Ja ta vist ju teeb nüüd mingit uut mängu. Ja tal on see mingi sokolaadi asi, mis võibolla see aasta kilmub. Aga see nägi isegi vist päris lahe välja. Samasugune mingi nagu Starti Valley. Ja see tundus veits lahedam. No tegelikult Starti Valley on väga lahe mäng. Jaa. Võimalik. Selle studio jaoks, kus see ei ole esimene kord, kus nad nagu sellest, noh, väga, väga palju inspiratsiooni ammutavad teistelt mängudelt. Neil on selline asi nagu Graftopia, mis näeb välja päris sarnane Breath of the Wildile. Ja neil tuleb mingi mäng veel, Grave Something. Never Grave, The Witch and the Curse on Steam, mis näeb välja põhimõtteliselt nagu Hollow Knight. Aga see on üks anime tüdruk, mitte mingi veider loomaka. Põhimõtteliselt nad siis on nagu nii-öelda rip-off. Nad on sellised, jah, seda stiili stuudio tundub olevat. Mis värk selle mingisugust tudengite tööjõu kasutamisega oli? Ei, seda me ei tea. Kuskilt mulle Discordis täna tuli päeva otsa väga tuline arutelu olnud ja siis seal toodi välja, et mingi kunstitudeng tegelikult tegi need pällide 3D-mudelid või mingid sellised asjad. Ei, see võib vabalt olla selles suhtes, et antaksigi mingile tudengile nii-öelda võimalus siis asseteid luua. Ja siis sinu, nagu tema töölepingusse pannakse see tärn, et sa ei oma midagi. Et sa omad kõike, eks siis, et põhimõtteliselt vastutus langeb sinu peale, kui midagi läheb pentikasse. Eks siis, kui nüüd nagu Nintendo saab kaevata kohtusse ja vajutabki selle nupu peale, et kulgetega mudelid on väga sarnas nagu Pokemon ja omatsin ütled. Ja tema tegi, suhelge temaga. Mm-hmm. Siin on mudelid otse ripitud, siin ei ole isegi sarnasust riske. Raiped. Mm-hmm. Aga jah, ei tea. Eks näis? See on nagu, mõtlesin selle peale, kui ma nagu selle pooltist tundi ära mängisin, et kas ma tahan edasi mängida, siis ma kohe ei uninstallinud seda, aga mul iga järgneva tunniga on aina vähem soovi sinna maailma tagasi minna. See kõik on lihtsalt nii keskpärane. Ma tahaks korra seda ikkagi seltskonnaga proovida.
Kõige, Sten on siuke, sellest, mina ei taha. Jaa, ma ei kavatsegi seda seltskonnaga mängida, ma ei viitsi. Ainult üksi pimedase teki all. Jaa, jaa, selle mängu puhul, me ei tea, mulle meeldib enda tempo, aga see grindimise osad oli kõige paremini sealt välja, kui sul nagu need, saad mingid kogemas punkte, kui sa arened ja siis saad need kuskile statsidesse panna ja üks nendest statsidest on see, et on põhimõtteliselt, kui kiiresti sa töötad. Sest alguses sa kõrdi ma craftid neid asju mega aeglaselt, nagu ikka kõrdi ma karkudega vanaemad saavad ka tänavast kiiremini lõe, kui sina kõrdi ma ühe fucking voodi valmis heitad seal. Aga seda ma panin ka tähele, mida ma vähemalt ei ole varem üheski seda sorti mängust teadustanud, on see, et seal sa saad omal need levelitega need mingid punkte, millega saad siis lahti lukustada oma ära nägemise järgi need erinevad objekte, mida sa ehitada saad. Mm-hmm. Et ta ei ole nagu mingisuguse asjadaga kinni, vaid ta ongi nii-öelda sinu skill leveli taga kinni, et kui sa näiteks võtadki nagu Valheimi, siis seal on hästi loogiline see, et sul on teatud esemed seotud ära lõpubossidega, mille hävitades sa saad taala mingisuguse kirka materjali lahti näiteks, millega ala hakata ironit kaevama. Ja siis kui sa saad esimese ironi, siis see lukustab su kõik ülejäänud asjad lahti. Siis see kuidagi nagu tundub loogilisem areng kui see, mida siis Palworld teeb, kus on nagu, ma tahan esimese asjana poodid, siis lükkad sinna punkt alla lihtsalt ja kõik. Mm-hmm. Et noh, hästi läbi mõtlematult on minu mõelest kogu see süsteem seal üles ehitatud. Oh, jah. Ma tean, et ma kõlan nagu heitere, aga ma vist võibolla natuke olengi seal mängu puhul. See, no, nagu Sten ütles, et siuke odav vibe on küljes. On küll, jah. Nagu see on selline tüüpiline, et kredi esimest korda said uue mängumootori kätte ja siis paned mingid suvelise mudelid sinna sisse. Mm. Selline Humble Bundle'ist on mingi asetid see pakk ostetud. Kui Humble Bundle'ist on vahepeal väga häid asetite pakka. Ja, siis nad ei ole sealt ostnud. Kõik Arnid ei maksa aga palju. Ja. Veel üks asi, mis ma proovisin, oli Prince of Persia The Lost Crown. See on nüüd see mäng, mille alla mängis siin vahepeal läbi, ma sain aru. Ja. Nüüd on täitsa läbi. Täitsa läbi, jah. No selles suhtes, et mingid münte ja asju on võimalik veel otsida, aga ma mõtlesin, et ma praegu ei viitsi. Et peagu 30 tundi ma seda mängu mängisin ja lasta jääb. Mõtlesin, et see võiks olla selline mäng, mille puhul, või noh, no, üks nendest asjadest, et mille puhul osta see kõrjeti ma Ubisoft plus Connect, mis iganes nende teenuse nimi on, et siis saaks selle läbi mängida ja siis võibolla natukene avatar proovida ja mõelda, et jumal tänata, et keegi ei ostnud seda meist. Kas see Ubisoft plus mitte PlayStation plus iga kaasi tuleva? See on mingi üks, minu arust nad vist lõid sellega lahku mingil moel. Just asja. Pärast saame uudist all rääkida sellest natukene. Minu mõttes oli ju, et Game Pass sai EA ja PlayStation sai Ubisofti. PlayStation, minu mõttes sinna ei jõua need uued mängud. Et sul on nagu see backlog. Okay. Aga see ongi nagu nii-öelda lahku löödud just värskelt. Okay. Nii ma vähemalt sain aru, kui ma lugisin ühte integrat. Igades Prince of Persia The Lost Crown, mulle väga meeldis see demo, suhteliselt mahukas demo oli, koheselt tekis see hasart, et oib lähema, tahaks nüüd nagu kõik avastada, mis siin pakutakse, et seal kohe esimestel meetritel kakled ära ja hakkad seal kõredima selles, mis iganes linnas ringi liikuma. Siis vaata, et peakohal on mingid käigud, kuhu sa veel ei saa hüpata, aga siis vaata, et okei, mul on vaja siia, et seda topelt hüpet selge. Ja okei, sinna tahaks minna. Selles suhtes, et nüüd kui mul see mäng läbi on, siis ma jätkuvalt mõtlen, et fuck hästi see mäng on läbi mõeldud just platformi, mis seksioonid, et kuidagi nagu, no ma ütlen, et seal on nagu kõigile on mingid kohad, et seal on siuksed ka, mis ikka nagu panad päris korralikult ropetama. Ja näiteks põhimõtteliselt, kui mul mäng läbi oli, siis ma avastasin ühe asja, millega ma oleksin ta elu saanud palju lihtsamaks teha. Siis Lässi pärast küsis, et kuidas sa selle mängu üldse läbi said teha, kui sa seda ei kasutanud. Ma ütlesin, hästi palju ropendades. See on päris hea. See klassikaline element, kui sa avastad midagi alles väga lõpus või üldse hiljem, kui kõik tehtud on. Jah.
Üks asi, mis oli selline üleüldise kompoti juures selline veits kahtlase väärtusega või noh, et kuidas selline asi läbi lasti või nagu jättis sellise odava maigu juurde, oli see, jagasin alla nüüd ühte pilti ka, seal on nagu need alguses saad vestelda nende teiste sõpradega mm-hmm. ja siis noh, dialoog on selliselt, et sul, noh, sul on see tekstikast on seal all ja siis nagu pilt ühel pool, teisetegel see pilt teisel pool vahepeal niimoodi vahetuvad või nüüd vastavalt, kes räägib. Ja siis ühel tegelasel on siis see näo, parem näo pool. On mingi metallplaadiga või noh, mingi metallmask on seal ees, on ju. Aga tegelasel, mis ta nii vastu? Ei, tegelasel endal on nagu siinpool, on ju. Aga siis, kui nad nagu panid sinna selle suure pildi sinna tegelase dialoogi kasti juurde, siis oli näha, et nad olid lihtsalt flippinud selle pildi teistpidi ja siis tal oli see kõrdi metall oli siinpool, nagu vasakul pool. Mis oli nagu why would you do this? Nagu lihtsalt kõrdi pange see normaalne õiget pidi. No. Aga ei. See on mingi siuke, ma ei tea. Mis see nagu see põhjus oli lihtsalt sellepärast, et oleks teistmoodi või? Ei, lihtsalt, et sul on kiire või nagu sa ei viitsi tegeleda sellega, et sa saaksid, ma ei tea, õiget pidi panna või whatever nagu. Et nagu lihtsalt peegelpildis, jah? Jah, et sa teed peegelpildis, et sa ei peaks tegema nagu uut seda kõrdima pilti selle jaoks. Ma ei tea, mingi siuke värk. Huvi pärast vaatsin palju metakriitiku skoor nüüd on, mis ametlikust launchist on nüüd nädal möödas. Kohe pärast saati ilmumise päeval on nädal möödas. 86. on kriitikute skoor ja user skoor on 9,1. Ja see pole üldse vahe. Metakriiti kohta see on ju väga hea. Mm-hmm. See on tõesti väga hea. See on siuke nice. See on nice. Et, ei mõtlen, et see on päriselt ka on see Ubisoftil väga hästi välja kukkunud mäng. Mul on ikka jõhkralt raske uskuda seda. No, see on nagu aga ma tean, et ma räägin seda täpselt nii kaua, kui mis seda ei mängi. Ja, aga see ongi see ka, et on nagu vist Lassi kirjutas Discordis ka, et see on tegelikult ikkagi mingis mõttes nagu niši mäng ka, et ta ei ole ikkagi, noh, sulle peab ikkagi seda tüüpi nagu mäng meeldima. Mm. No, lõppkokkuvõttes kõik on niši mäng. Sul on, ma ei tea, GTA ja Minecraft ei ole võibolla nišikad ja Tetris mm-hmm. kõik üle no, on sellepärast, et sulle kas meeldib ma ei tea, Resident Evil kuredima õudusvärk või kas sulle meeldib Prince of Persia hüppamine, karmine, metrid või Minecraft on ka väga niši mäng tegelikult jõhkalt niši mäng kui sa võtad see juba graafilise poole okei, okay, ühesõnaga kõik on niši mäng jaa, terve elu on väike mm-hmm. nistis Lihtsalt nagu täpselt, on, kas sulle meeldib see sanru või mitte, mm-hmm. nagu kõige muu puhul. Okei. Okay. Plaanid sa seda siis Ubi plussis läbi teha või? Ma kind of kaalun seda, aga mm-hmm. sellega on see probleem, et mängin Jakusat jätkuvalt, ehk siis Jakusa Like a Dragonit. Ma olen saate salvestamise hetkeks jõudnud Eelviimasest chapterisse ma olen põhimõtteliselt seal lõpupool ja ma tunnen nende lõputiitrite maitset juba, sest chapter 15 on ainult veel järgi. Natukene, hästi kohati on tüütuks muutunud sellepärast, et seal viimastes chapterites on tuleb see grindimise element sisse eriti ühes kohas, kus on nagu lihtsalt mingi lampi äkitselt see level, vastase level tõuseb mm-hmm. Mis on eriti tüütu ma saan aru, et nad nagu sinna disaini poolest on lisanud just sinna ette ühe grindimistorni, kus saad mingi kõrdima... Aga see tuleb sul põhimõtteliselt, ta tulebki läbi teha. See. Ja mille sa peadki läbi tegema. Nad jätavad mulle, et aga kui sa tahad, siin on niisugune vabatahtlik element. Ja. Aga siis pärast lähed sinna kõrdi saba jalga vahel. Okei, tegelikult vist ikka hea. Tahaks siin kaklema hakata. See vist oli... Mõtlen...
See vist oli jah niimoodi, et seal oli ju, kas ma mäletan õigesti, et sul vist oli see nagu võimalus, et kas sa lähed nagu mänguga edasi või sa lähed sinna torni. Jah, jah, see on täiesti vabatahtlikse, see torn on täiesti vabatahtlikse. Aga siis oligi see, et ma sain nii haledalt bossi, kes seal peksa, et siis ma sain aru, et aha, okei, ma pean ikkagi selle läbi tegema. Ja siis on see, et sa jõuad kuskile torni keskele ja siis sa saad aru, et sa pead tegelikult veel nagu uuesti sinna algusesse minema, uuesti sinna keskele jõudma. Üks-kaks korda sõltub palju seda kõrvalmissioone, et tein. Mm. Ja siis lähed sinna torni lõppu ja siis lõpuks oled vist sama level, mis see boss. No ei, mina olen mingi päris mitu levelit alla, aga seal ikka sai lõpuks selle bossi maha. Või oli see, et ma lihtsalt tahtsin, et, see, et ma läks mitu levelit bossist üle. Mm, see on ka variant, jah. Ja. Teine hetk tuli mul seal chapter 14, siis kui sa kakled ühe väga tuttava tüübiga. Ei tea, kui et seal oli ka mingi esimene kaklus, mõtlesin, et what the fuck, see võibki nii raske olema. Ja siis ma tegin mingi paar tiiru linna peal, et grindisin veel paar levelit üles, siis mõtlesin, okei. Nüüd teeme ära selle. Ma vaatasin ühte kaidi ka, siis mul oli vaja mingit konkreetset võimet, mida ühelgi tegeles on polnud, siis ma pidin võtma ühe tegelase eraldi juurde. Või noh, asendama täiesti uue selle kõrdi klassi panema ja siis seda grindisin natuke üles ja siis mõtlesin, okei. Ma nüüd cool. Nii täpselt ei mäleta, aga minu mõelest selle lõpubossi tapmisega oli täpselt see sama teema, et sa tegelikult pead vaatama ikkagi, mis klassidega sa talle peale lendad. Mm, yeah. Sest muidu on nagu üsna see, et sa ei tee talle ära. Ja yeah, see osa on veist tüütu, see ongi nagu need rollikate sellised veist frustreerivamad elementid, et see grind on põhimõtteliselt kohustuslik ja siis ühel hetkel sa teed nagu selle terve mängu või noh, nagu valdava enamuse mängust teed läbi nii nagu sa alustasid, et kõik vennad on samad kõrdi klasside ja värkidega, et on vaid seda gear natuke upgradeid või vahetad ja siis ühel hetkel, et oh, by the way, siin on sa pead nüüd neid teisi klasse kasutama et see on nagu siuke ja see nagu selles suhtes, et ütleme, et siis 95% mängust on sul nagu suht siuke lihtne seilamine, et sa nagu punktist A punkti B jõuad väga lihtsalt. Saad teha nii nagu ise tahad. Just, aga siis see lõpuosa on lihtsalt sul see raskuskõver läb, lihtsalt lakke. Aga vahepeal ühes Discordis jagati pilti, et reedel ilmuv uus Jakusa mäng Infinite Wealth on päris kõrge skoori osa. Metacriticus 91. Ja, et saab põnev olema. Ma just mõtlengi seda, et kuna sa plaanid Infinite Wealthi ka ette võtta, et kuidas sa jaksad? Ma ei tea, kus juures ma olen mõnes mõttes üllatunud selles suhtes, et Yakuza Like a Dragon on praegu, kui ma olen seda, ma ei tea, mingi 52-3-4 tundi mänginud jätkuvalt selline mäng, kus ma viitsin teha neid kõrval asju. Et ma tegelikult oleksin juba selle läbi teinud, kui ma ei oleks mingi massiivselt kõige kõrval asju teinud ja siis osalsid neid part-time hero, neid missioone ka. Seal oli mingi üks vend, kes pidevalt käis sital ja siis avastas, et mul pole paperit ja siis tellis appist mingi tüübi, kes talle toks paperit, eks minu. Ja siis ma tegin kõik need ära näiteks. Sul on nüüd võrdlusmoment olemas Yakuza 0-iga, eks? Ja Kiwamiga just. Jah, ja ja Kaiden. Kuidas sa nagu sellel skaalal nagu võrdled, et no, näiteks mulle, kuna mul on 0 ja 7-ga on võrdlus olemas, siis mulle nagu väga palju meeldib see 7 suund rohkem kui kui 0-il näiteks oli. Mulle meeldib ta ma arvan, et tegelaste poolest rohkem. See võitlus on selline, ma ei tea, oleneb päevast, et kas vahel tahaks nagu kiirelt need kaklusseksioonid ära lõpetada, mida nagu näiteks kirjuga saab tavaliselt teha, et paar pauku ja siis on asi tehtud, siis lähed tegeled need asjadega edasi.
aga siin nagu need osad kaklused mingid kõrval missioonides on ikka nii tüütult pikad, seal on kõriti, mul oli mingi, kus ma pidin suure hiiglasliku ruumba vastu võitlema ja seal nagu sa tead, kõik teavad, et see nagu lõpplahendus on üks ja see sama, et ma lihtsalt toksin seal nii sama seda kõriti ma suurt robotit eriti ei tee mulle mitte midagi, et see on nagu väga vähe tämmi tagasi. Lihtsalt raiskab aega. Lihtsalt me raiskame aega, me mingi 12 minutit lihtsalt nühin seda, aga muidu ta on lahe. Kasuga jätkuvalt meeldib mulle vist peategelase on rohkem sellepärast, et tal on nagu emotsioonide ampluaa on kõvasti laiem kui kirju. Ta on hea see nagu sükke käib niimoodi täiesti seinast sein. Ja ma tunnen nagu need humoorikad seksioonid, mis seal mängus on, on ka tänu sellele paremad, et see kirju puhul sa tead, et sul on alati see kuriti ma straight man element, et sa mängid selle peale, et on tõsine vend ja ta ei saa naljast aru üldjuhul. Ühesõnaga, kui võrrelda, siis kirju olen mina sihuke emotsioonitu tüüp ja siis ka suga oled siin. Hea kõnegi. Näiteks. Väga lihtne. Ja. Ma arvan, et siis kui see saade välja tuleb, siis on see mul läbi tehtud. Ma olen suhtes kindel selles. Ja siis kui saade on juba üks päev üleval on, siis sul on juba järgmine mäng ees. Seda kindlasti, jah. Veits on jaanuar kujunenud selliseks, et kuidagi natuke liiga palju on jälle mänge. Aga mitte sellepärast, et nagu kohe peale tuleb, aga lihtsalt ma olen võtnud ette endale mingid vanu asju ka. Mm-hmm. No samas tegelikult veits on ka, sest kui sa nüüd ütleme niimoodi, et sulle pakub Prince of Persia või see on noh, vähemalt 20 tundi, kui sa oled hea mängija. Ja kui sa oled halb, 30. No. Ja siis kaua palju sul läks? 20... Noh, ma tegin veel pärast mängu ja enda ma tegin 25 ja poole tunni. Okei, eks siis sa keskmine mõtlesin, et hea on 20, normaalne 30 ja mul läks 40. Ma tegin jah kokku peaaegu 30 tundi, et seal nokkisin edasi pärast. Ja siis see ongi sul tuleb ju kohe otsa nüüd nädal hiljem. Ei, jah, nädal hiljem tuleb ju nüüd see jakuse veel sinna peale, mis on siuke vähemalt 60-70 tundi. Vähemalt, jah. Kuna seal on ju mingi massiivne see Animal Crossingu stiilis minimäng sisse lükatud. See on rets. See on rets, jah. Plus ma olen siin nagu ette võtnud puhkuse ajal, siis võtsin ette 3DS-i. Nagu lubatud. Mängisin Phoenix Wright Ace Attorney Dual Destinist. Mängisin läbi selle. Õnneks mul oli, ma olin mingi 200 juhtumit ainult alles. Jätkuvalt kõige sitem gimmik kogu seeri peale on see kõrdi emotsioonide otsimine nendest statementidest. See on nagu nii tüütu. Aga muus osas oli hästi lahe, et nagu tegelikult sel korral, ma ei tea, kuidagi see voolas loogilisemalt ja mul oli tunduvalt vähem probleeme neid asitõendeid ja õigel ajal esitada ja neid väiteid seal teha. Et siin kuidagi mõnusam oli ja üleüldiselt see kohtudraama kuidagi lahe, kuidagi chill oli. Nüüd kohe tuleb see Apollo Justice kogumik. Sa plaanid selle ka uuesti ette võtta? Mitte praegu, aga ma kavatsen mängida selle Spirit Justice 13 peal. Okei, aga sul on ju kõik ostatud. Selles suhtes, et sul ei ole nagu seda probleemi. Ma ise selle nagu kollektsiooni peale veits mõtlesin. Lihtsalt sellepärast, et mulle 3DS-i peal see Dual Destinis demo meeldis. Ma tahaks ka endale seda Switchi peale seda kollektsiooni füüsilisena ka, et kuna esimene osa on olemas. Äge oleks, kui oleks jaapani keelne, siis on sõike väike ühtiv teema ka, sest esimene osa on. Miski pärast Euroniksis olid jaapani keelsest versioon. Okei, päris huvitav. No seal oli see, et see on inglis keel on lihtsalt seal valikus, aga originaalis on jaapani keelne. Mis on, jah, veider. Veel asju 3DS-i peal mängisin Fire Emblem Fates'i edasi. Ja Fire Emblem Fates on ka selline asi, kus ma olen nüüd mingi paar chapterit lõpust puudu, mis tähendab, et
veits nagu tahaks selle lõpuni teha. Mm-hmm. Eks siis veits tahaks üle reisile minna. Veits tahaks reisile minna, jah. Kodus on ilgelt raske leida ja sellised momente, kus ma viitsiksin mängida Fire Emblem Fatesi. Üldiselt suhteliselt raske oli alustada ka, sellepärast, et ma vaatasin, et ma olen, ma ei tea, mingi aastaid tagasi seda viimati mänginud ja siis mitte emmigi tea, kes on kes ja kus ma olen ja miks ma mida teen ja kuna seal on ikkagi lugu ka selline suhteliselt olulisel kohal, siis on nägin vaeva ja siia ma nii tegelikult ei tea pooli asju, ei mäleta pooli asju, mis seal on. Kus juures minu mõelest see ei olnud ka nii, Fates ei olnud ka nii intrigeeriv tegelaste poolest, kui Awakening oli. Ota, Fates on nüüd see üks kolmes sellest, mis nad jupitsid ära. Fates, see koopi, mis mul on, koondab kõike nüüd enda ühe kaardi peal. Ehk siis sul on see Birthright, ja. Conquest ja siis kas oligi Fates lihtsalt see kolmas osa? Vist, võib-olla. Aga jah, see mul on... Aga see on siis see Collector's Edition. Jah, mul on see Collector's Edition, jah. Ma ei ütle midagi. Birthright ja Conquest olid füüsilisena eraldi saadaval ja siis Revelation oli see, mis kokku koondas selle. Ja see oli see, mida sa ei saanudki vist muud moodi, kui sa pidid selle Collector'i osta. Vist, jah, vist, jah. Sest ma ei mäleta, et seda e-shopis oleks ka eraldi müüdud. Ma ei mäleta ka, jah. Keeruline, aga noh, mis sa teed? See on jälle mingi ärilised valikud. Mm-hmm. Iga tahes. Jah, panin päris korralikult tundu tegelikult sinna alla. Ma algselt oli mingi 25, nüüd on, ma ei tea, kuskil 32, nii et... Mm-hmm. Ja viimane asi, mida ma kolmede essi peale mängisin, oli Rhythm Heaven Megamix ja kui teised mängud olid hästi lahedad, siis Rhythm Heaven Megamix võib kotte lapata. Kas see ei ole mitte ka väga kiidetud 3DS-i mängu? Täitsa võimalik, seal on lihtsalt see probleem, et nende minimängude, nende rütmimängude kvaliteet vähemalt minu arvates on äärmiselt kõik, kui sul on nagu need highest ja lowest lows ja sinna on nagu hästi lahedad mänge ja kõige rõvedamat, rõlgemat sitta, mis seales kunagi nähtud, täiesti kohutav, nagu sa, ma kuulan seda muusika, ma vaatan seda pilti, ma ei saa sellele pihta, kui seal pikka aega nagu seda kuridi tutorialis, seda nagu õpetus osas, selle ühe leveli õpetus osas nagu failid, siis ta viskab sulle metronoomi ette, ma ei saa isegi metronoomiga hakkama, sellepärast, et see kuridi ma on nii lollisti tehtud ja ma ei tea, minu mõelest ta võib sitale käia. Alati on nende rütmimängudega see, et sa nagu mõtled, et see peaks olema siis mängu või nagu see muusika rütmis või mis iganes, siis sa lõpuks avastad, et Faks ei lähe ikkagi nagu selle muusika nagu mingi kindla selle rütmiga, vaid seal on mingi oma loogika. Jah, siit sa pead nagu takt enne tabama seda nupuvajutust ja siis on ja siis lõppkokkuvõttes seal olid mingid sellised mängud, mida ma mängisin nagu niimoodi, et ma vaatasin ja kuulasin. Siis olid mingid mängud, mida ma lihtsalt pildi järgi tegin. Siis olid mingid mängud, kus ma panin lihtsalt kõlari panin kõrva juurde ja siis nagu selle järgi kuriti vajasin neid nuppe ja see on nagu nii loll ja see on nii nõme ja ma ei taha seda mängu enam mitte kunagi mängida. Ma jõudsin tiitriteni, selline, vaatsin pärast vikist, et see on mingi esimene kahest mingist fake out lõputiitritest. Ma mõtlesin, nope, never again, ma ei viitsi. No, tüütu. Mitu tundi sa mängisid seda? Liiga palju. Et ma arvan, et sa oled oma raha tagasi mänginud. Ja seda nii kui jah. Kunagi mängisin hästi palju selle mängu demo. Demo oli lahe, seal olid head asjad. Mhm. Aga sellega nad siin torki tõmbasid. Sellega nad mind torki kas see oli see üks nendest mängudest, mis sa enne e-shopi kinnipanekud tossidamale? See on päris nutune, et oleks võinud midagi muud vasta. No, oleks küll võinud, jah. Ma proovisin seda, see ei ole üldse nagu üleüldine mulja, aga ma proovisin seda persona, Q, mis iganes see, kus on need kolme ja nelja mingid storyid sees, näeb välja mingi eriti veider. Me seda ka ei suutnud pikalt, sest see näeb nii kole välja. See on lihtsalt nii kole mäng. See on chibi? Ei, mitte chibi, aga lihtsalt nagu see, kuidas seal on, et kuidas nad nagu taustaga on mänginud. See on tausta mingi eesti, mingi selline rõve udune. Ma ei tea, mingist kuridi kümnest filtrist läbi lastud, sest on nii rõve vaadata. Ja siis, kui e-shop kinni läks ja ma vaatasin palju teise osa füüsiline koope maksab, siis ma mõtlesin, et
oleks võinud Euroniks siis selle omal ajal 5 euroga ära osta. No võtta jah, meie kõik on väiksed. Mis ta siis praegu maksab? Kasutatud koope keskelt läbi oli vist mingi 60-70 euri. Okei. Okay. Et kui see uuena isegi maksis vist mingi 40 äkki või? Mm. Ja noh, meie Euronik siis lõpumüügi sai ta vedeles seal kuskil mingi asjade korvis, mis neil on tavaliselt seal kuskil keset saali, et näed võtta siit. Et noh, karp oli veitse räsitud, aga noh, siit ta sellega, et viieka eest oleks võinud võtta. Mm. Jah, jah, eks ta ole, jah. Mm-hmm. Oh jah. Allan, sul on veel siin ja ma peale üks. Prince of Persia läbimist mõtlesin, et kuna mul ei Resident Evil 4 poolele, siis ma jätkasin sellega, et ma jäin, mul tuli meelde kuhu ma toppa mängin ja miks ma ei viitsin seda vahepeal nagu entusiastlikult edasi mängida, et oligi jah see väike ruum, kus oli siis 200 pimedat suurt kolli, kes siis teradega vehkisid ja tegin selle ära ja siis mängisin veidi sealt edasi kukkusin kuskile kaevu või noh, mitte ei kukkunud, vaid siin visati lihtsalt mingist kuradi august alla kuhugi pimedasse koopasse. Ja siis veidi läksin sealt ka edasi ja siis mõtlesin, et praegu ei viitsi rohka. Kus selles ma asjan täna just Separate Ways DLC ära, nii et ma vaatsin kette peale, mõtlesin, et kustutaks asju veid. Mingid jälle mingi Game Passi mängud, mis ma olin proovimiseks tirinud ja mitte kordagi tööle ei pannud. Ja siis mõtlesin, et okei, ma astan selle DLC ära, muidu ma kustutan selle ära ja siis mitte kunagi mängin. Selles suht ma olen veits aru saanud, et ma vist olen selle hetkel selle mängu nagu siuksesse madal punkti jõudnud või nagu ei ole huvitav enam, vaid on pigem siuke lihtsalt see naine oli Ashley või? Et see on jälle röövitud ülla-ülla, eks? Ja siis lihtsalt seal tuijad kuskil lossis, siis vahepeal loobitakse siin kuhugi auku, siis see ronid jälle tagasi, siis päästad selle Ashley, siis raudselt varastatakse uuesti ta pahade poolt ära. Ja see on aga nagu tüütu, on see, nagu, see on nii fucking igav. Aga ma kujutan ette, et ta ilmselt nagu et see story mõttes ta võibolla on igav, aga ilmselt see nagu need kohad, kus sa veel käid, et ma loodan, et tuleb midagi huvitavam. Ai, see on tuus ja originaalis on Ashley tunduvalt tüütumist, on Leon, help! Ai, konstantselt mingi vinguva häälega karjub kuskil ka taustal. Jah, aga ma loodan, et ma jõuan kunagi selle võiduka lõpuni. Ma ka, me kõik loodame seda. Veel mõni mäng kellelgi? Vist ei ole rohkem. Vist ei ole. Sel juhul on uuel nädalal uued mängud. Järgmisel nädal näiteks ma räägiks Last of Us kahest. Mis see nädal ei räägi? Sest ma mõtlesin, et ma ei ole piisavalt palju kogenud seda. Ja siis muudest asjadest ka. Aha. Aga enne veel kui muudest juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele. Striimide ajal saate kasutada meie lõustega mojisid. No nüüd ei saa öelda ka, et kui nad toimuvad, siis toimus. Sest just värskelt üks toimus. Videot alla saate just kommentaarides ka jätta neid mojisid, aga ma ei ole veel märganud, et keegi oleks kasutanud seda võimalust. Ja järgmisel nädalal lõpuks ameti salvestame ära enda esimese boonusepisoodi, mis läheb ka siis ainult joinijatele kuulamiseks, vaatamiseks. Kas sa tänast musta materjali tahaks nagu hüvast jätuks enne ülesse panna? Ei, me võime küll, jah. See oli mulle. Viimane must materjal tuleb ka suure pauguga. Ma ei tea tegelikult see näkku. Suure paugu näkku, musta pari näkku. Võime lõppu kuidagi veel eriti roppu teha. Lasta jääda. Okei, jah, jääkin küll. Päris suure paugu. aga kõik need ilusad inimesed, kes on sellel nupule vajutanud. Jutluste X, Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Donisium, Reio, Medved 42, Jumal 69 Lamao, Heiki,
Karuonu, Rein, Liina, Stretadin, Rallih 007, Hellhound, Andres ja Kristjan, aitäh teile. Aitäh teile. Ma eilses streamis lootsin nii väga, et meil tuleb ilus ümmargune 20 ja siis Kristjan joinis siis nagu, oh, nüüd on 20, aga tegelikult kaks inimest troppis vahepeal, et ikka on 18. See on mingi kokkumäng, mulle tundub. Et seal vist tegelikult see oleneb ka sellest, vaata, et mis aja hetkel su see konto uueneb ja siis ta minu mõelest nagu mingi, et vist troppib ära midagi. Mingid kissid on ja siin alati. Ja. Ei tea, aga jah. Iga tähes. YouTubeist saate jätkuvalt vaadata aastamäng 2023 videot, seal on olemas Prince of Persia The Lost Crown video, Allan ja Kristjaniga, vaatsin ära, väga hea video oli. Avatar jõuab sinna lõpuks, kus Andri peab kannatama, kus Robert talle näitab Avatari maailma. Kus ma vaatasin täna selle video alguses peale? Läbi ja tegelikult on see jumal okei video. Ma lihtsalt ilmselt siis, kui me salvestasime, seda ma olin kuidagi nii negatiivselt meelestanud kõige osas ja siis kuidagi tundus, et seda elu siis üles pane. Aga ma nägin täna väga kaua vaheva, et see videomaterjal üldse üles leida, sest et noh, ilmselt, mis möödunud aastas on ja siis ma mingid failid olid mul koduarvuti, siis ma hakkasin sealt üle võrgu nagu endale siia kopeerima. Selles mõttes, et aga ma sain lõpuks kätte kõik asjad. See kõlab nagu see, kuidas Avatari filmi teist osa tehti. Unustati mingid failid kuhugi aastakümnete taha juba ära. Ja. Ai kindlasti, see on see, kui sa mingit asja 12 aastat teed. Ja. Ja viimane asi, siis muidugi Andri stream ka, kus ta mängis Call of the Lambi. Ja. Level1.ee on veebiaadress, kus leiab erinevaid artikleid. Sinna peaks nüüd kohe jõudma järjekordne lehaartikkel. Vist on vastas seis järgmine, mis üles läheb. Grim Fandango Remastered versus Gabriel Knight Sins of the Fathers 20th Anniversary Edition peaks olema. Ja siis on tal veel paar tükki salves, nii et lehaartikleid tuleb sinna järjest üles see. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 25. jaanuar varesamalt mainitud Apollo Justice Ace Attorney Trilogy, PC, PlayStationid, Xboxid, Switch, PlayStationid, Xboxid siis läbi tagasi ühilduse. Ja Under Night In Birth 2 Sys kolon Seles, PC, PlayStationid, Switch 25. jaanuar. 26. jaanuar Like a Dragon Infinite Wealth, PC, PlayStationid, Xboxid ja Tek. 8 PC, PlayStation 5, Xbox Series XS 26. jaanuar ja 30. jaanuar The Lost Legends of Redwall The Scout Anthology PC, PlayStation Xboxid ja äärmiselt oluline meile südame lähedane Rugby 24 PC, PlayStation Xboxid 30. jaanuar. Ma käisin kunagi Rugby trennis. No näed, ütlen. No näed. Kes oli see üks kord? Võibolla kaks. Ja 1. veebruar Grand Blue Fantasy Relink PC PlayStation. Neist nimekirjast kuskilt jäi mul silma ka see, et tegelikult Tekkeni varajased arustused on ülipositiivsed. See demo, kui ma proovisin, siis on väga ilus näeb välja. See on nagu Tekken ikka. See, et noh, nagu ikka, nishi mäng, sulle kas meeldib oma sõpradele lõuga anda või ei meeldi, või kas sulle meeldib oma sõpradeks lõuga saada või ei meeldi. Tekkeniga pigem ongi nagu see probleem, et kuna nagu kuskil, noh, esiteks vist Eestis väga mingid võistlusi hetkel ei tehta, mängutööl ikka tehakse. Enne tuleb ka, võime väikselt öelda, et Raiko korraldab. Ja Raiko korraldab. 90 metakriitikus. Wow. Tekken. PS5 peal. All platforms 90, 87 Xboxil. See on päris kõva. Päris kõva. 95 PC peal. Aga ma arvan, et see on aga see, et sul on nagu mingisugused lollid ajakirjanikud. Need koopiad omale saanud praegu, et nad tegelikult ei taju seda piili. Ja siis kui mäng päriselt välja tuleb, siis kõik need hardcore hakkavad, need kaklusmängude pärdet siis hakkavad nagu mingisuguseid hitboxe ja mingi frame countingut, jumal teab, mida nagu lugema, mida keskmine mänguajakirjanik ei mõista. Ja see on väga suur oht, et juhtub. Aga see mäng näeb väga fantastiline välja. Seda keskmised kaklusmängude värdet ei hinda. Ja siis see võtab frame rate. Ja. Või nad peavad endale päriselt uue seadmast, mille peal mängida.
Aga nüüd ei ole ja. Raha. Me te käi tööl ja nad mängivad kodus kaks mängu. Monsteri peale enda raha ära kulutada. Kas teie kaatsate Tekkenit mängida? Tahaks, aga nagu ma ei näe seda mõtet 80 eurot välja käia selleks, et ma seda võibolla nädal aega mõned õhtud arcade moodis mängin ja siis that's about it. Mul on kuidagi kaklusmängudega see teema, et mingi eluetapp sa veetsid väga palju peamiselt nädalavahetus õhtud oma sõpradega koos ja kuna sul ei olnud raha väljas käia, siis sa nagu oled kellegi juures. Mm-hmm. Ja siis igasugused Tekkenid, Street Fighterid, Mortal Kombatid olid need, mis alati meelemürkide kõrvale käima panid ja siis nagu seeskondlikud mängisid. Aga uue Mortaliga me korra proovisime seda ausalt lööda see Tekken seda klikki. Mm-hmm. Ja ma arvan, et Tekkeniga on ka samamoodi, et võibolla kui oleks 22 ja ei omaks raha, et väljas kaht õlut osta, siis ilmselt mängiks rohkem. Mm. See on jah see, et kui sa oled juba pereelus, siis ei ole sul mõtet siin mänge mängida. Siis... Sõpru külla kutsuda. Kuidas meie Allaniga mängisime Street Fighterit, oli see, et me vahepeal panime pooleks tunniks pausile, siis ma pidin lapsega tegelema. see oli see kiire mähku vahetus ja toitmine ja kuisutamine. Kuisutamine, jah. Mm. Eks siis online mängi ikkagi saab pausi peale panna, jah? Mm. Ei, me mängisime lokalis. Okei. Mõtlesin nagu üle põrgu, et kõik need emad, kellele on valetatud. Siis ta jookseks lihtsalt tühjaks ja siis keegi saaks mingi loobu, mis võidab endast või viigi või mis iganes ta, kuidas nad ei tarvestab. Mõtlen, et see periood on ikka möödas, kus kaklusmängud meeldisid. Minul oli nii ainult mingi selline limiteeritud seksioon Dragon Ball Fightersiga seoses. No mina olen ikka ühe Mortal Kombat võistus ära võitnud. Või nii. Väga valus puhmakas oli peale seda. Millegi pärast ainukene, mis mind väga kõnetas, oli Mortal Kombat 11 ja selle online play oli ka nagu hea oli. Mulle väga meeldis. Aga teiste nende kaklusmängudega mul ei teki seda seost kuidagi. Online ma ei suuda minna juba ainuüksi selle pärast, et ma tean, et ma olen selles alla keskmise. Ja siis kui ma olen nagu mingi füüsiliselt samas ruumis, siis ma vähemalt näen seda troppi, kes mulle lõuga annab. Aga kui ma nagu online lähen ja ei saa mitte midagi teha, sest et ma olen nagu õhus kogu aeg ja mul on mingi kombo otsa lükatakse ja maksa mulle, siis on nagu mingi, no ja miks ma teen seda endaga? See põhimõtteliselt vaata nagu sa selline keskmine autokool, et sa maksad selle eest, et siin pannakse sellisesse ebamugavasse olukorda plus siis veel keegi karjub su peale. Ja. Mm-hmm. Ja sa maksad sellest. Mm-hmm. Ja. Aga see ei ole masohist. Ja siis see on nagu hästi kitsas ruum ja siis see saa saad ära ka. Yeah. 45 minutit. No. See on nagu arki eksamist lähed tegema, et sa maksad sellest, et sul on mingi jobi seal lihtsalt mögiseb kõrval ja siis... arvab, et on nagu kõik võimas jumal, et kui läbi kukutab, siis naerab sinu üle. Ja... Mm-hmm. Kas nagu nad päriselt naeravad su üle või? Jah. Ma kusures... Sellepärast, et keskmine arki tööta on mingi kibestunud ex-politsei, kes ei ole... Kes ilmselt vaatab pudeli põhja rohkem kui Kanal 2 õhtusaadet. Okay. Seda ma korraks nagu mõtlesin, et noh, ma ikka tahan minna. Et kui palju mind mõnitaks vanakooli sõiduõpetaja, kui ma läheks tegema oma automaadi lube? Mina tegin. Ma mõtlen, et kas siis on see, et nagu ta mingi naine oled või? Ei, ma aru, et... Kusjuures hästi huvitav on see, et näiteks minu sõiduõpetaja oli väga siuke, et mille jaoks seda manuaal käigukasti tänasel päeval vaja on, kui sul enamus autosid tuleb. Selles mõttes, et need kibestunud vanakooli sõiduõpetajad ei saa siin mõnitada, sellepärast, et nad hui istuks autosse, kus on automaat käigukast. Seda ei eksisteeri. Nad ei saa siin mõnitada. Selles mõttes, et arki puhul on jah see, et kui sa satud nagu... Noh, ütleme, et siis põhimõtteliselt meie hea kaasast sinna vanusegruppi, kes sul see nii-öelda eksamineeri on, siis need on väga normaalsed. Aga kui sul on nagu reaalselt mingi siuke 40 plus mingi onu heino istub sinna kõrvale ja hakkab lihtsalt mögisema. Me oleme ka varsti 40 plus, no, see mõttes, et nagu kus. Oota, kui mitu korda sa tegid arki eksamit? 4. Järgime teema. Uudised.
Räägime nüüd sellest Ubisoftist. Siin vahepeal veel kirgede kütmisest rääkides, siis oli selline pealkiri. Ubisoft exec says gamers need to get comfortable with not owning your games. Jah. Mm-hmm. See käis siis selle kohta, et räägiti eelkõige nende sellest Ubisoft, mis ta on siis, Plus Connect, Ubisoft Plus teenusest. Mm-hmm. Ubisoft Plus teenusest ja siis otsin selle kordi tüübi nime ülesse, siis see tüüp ütles, et selleks, et see teenus nagu reaalselt sellise niimoodi plahvataks või et see teeniks mingit meeletud tulu, siis ongi vaja inimesed lihtsalt lahti, inimesed peavad lahti laskma sellest mõttest, et nad omavad seda mängu. Et ongi nagu nad kasutavad seda teenuse osana. Täpselt samamoodi nagu kunagi osteti DVD-sid ja Blu-raysid, aga tänapäeval lihtsalt avad Netflixi, vaatad selle filmi ära ja siis lähed oma elu edasi. Mm-hmm. See oli nagu üleüldine see statement nendel. Mitte see, et mis on fuck, nagu, fuck you, me teeme ainult digitaalsid asju. Jah, aga see on ka ju see, et noh, ütleme, et see nii-öelda mängurendi teenus on ju mingis mõttes nagu parem päeva lõpuks. Sest see, kui sa ostad digitaalse mängu ja sa nagu põhimõtteliselt võib-olla mingi hetk ei saagi enam seda mängida, sa arvad, et sa omad seda mängu, siis ei. Ja sa oled selle mängu eest palju rohkem välja käinud kui see teenus. Aga kuidagi nagu mängu kogemus, kui see ei ole rööbastel tulistamismäng, siis ta ikkagi on nagu varieeruv natukene. Ja kes selles mõttes, et kui me vaatame Netflixis mingisugust seriaali, siis me kõik saame täpselt sama kogemuse ja ma ei taha seda, noh, ta peab väga hea olema selle jaoks, mida ta uuesti tahaks vaadata. Eks siis, et ta pigem nagu tekitabki olukorra, kus Netflix saab lademetest toota keskpärast paska ja siis meil on tunne, et oh, et me nüüd saame jõhkla palju selle raha eest tõenäoliselt, aga tegelikult seal nagu midagi paadata on väga vähe. Oh, see on väga ideaalne analoog Ubisoftile. No, jah. selle vahega, et nagu varasemalt sa pidid seda keskpärast kiirte saia ostma ja päris kalli raha eest ostma ja siis aru saama, et ma olen juba seda mängu mänginud. Kui kaua aega on möödas The Crew 1 ilmumisest? 10 aastat. 2013 äkki või. Ja millal ta nüüd kinni pannakse? Märtsis. Okay. No, võibolla. Ja sest müügilt ta juba kadus ära. Mm-hmm. Jaa, 31 märts on viimane päev. Okay. 2014 oli esimene osa. Eks siis põhimõtteliselt ikkagi 10 aastat peale. Mm-hmm. See on nagu, noh, mingis kontekstis ma... The fuck on Crew the Wild Run? Ei tea. Ma ei saa sellest aru, sest et nagu vaadates seda olukorda, kus see väga paljud 80-90 mängud nagu kaavad kära sellepärast, et meil ei ole nüüd võimalik kaasaegse arhitektuuri peal mängida. Ja, et aga seal on nagu väga palju häid asju, mis läheb kaotsi. Jah. Siis tänapäeval on väga palju mänge, milles sa ei tunne puudust, kui ta turult ära kaob. Jah. Ja nagu väga palju mängis isegi märka, kui nad tulevad turule. Ja see on okei tegelikult. Aga lihtsalt, et mul on nagu kahju, et see popcorni kultuur jõuab igasse meelelahutusvaldkonda. Jah, eks näis. See on raha. Ülnimelt on raha. Ubisoft Plus Premium on nüüd see Ubisoft Plus. Ja siis on Ubisoft Plus Classics, kus on siis need nii-öelda vanemad mängud. Mm-hmm. Ja mis saab PlayStation Plusiga siis on? Classics. Classics, okei. Okay. Eks siis saad mängida need asjad, mis on juba ilmunud premium omades, siis saad mängida ka uusi asju, ala Prince of Persia, Last Crown. Aga see on nagu trialis või saad teile mängu läbi? Täis mäng peaks olla. Okay. Last Crown. Ei, ma mõtlen, et... Nagu need uued asjad. Jah. Need on ikka päris täis mängud. Mm-hmm. See Game Passiga kaasa tulev EA... access või mis kuret... Ja seal on trial. EA teeb trialit, jah. Ja, aga noh, siis ongi need vanemad mängud on see, mida sa saad siis mängida. Okay. Aga noh, ütleme niimoodi, et sul on mängi tänasel päeval nii palju, et sa võid oodata ja nagu nii see mängi jõuab. Mm.
et noh, mingis mõttes mulle nagu väga sobibki see Game Pass ja mis iganes nende mängurindi teenused on, et kui sul on ikkagi enamjaolt sellise väga palju keskpärast pahna, et siis sa proovid või sa mängid selle mängu läbi ja sa lähed eluga edasi, et sa nagu ei jää seda taganutma, et aga kui sa nagu pead selle mängu ostma, et siis on küll natukene nutun, et oled 60 euri välja käinud ja mõtled, et peale esimest 2 tundi see tundub see mäng ikka nagu totaalne kõnts. Ja selle jaoks tuleb mäng osta Steamist, proovid ja siis kui sa oled seda 2 tunni mänginud 2 nädala jooksul, siis kogu raha tagasi. Microsoftil Xboxi peal on näiteks väga huvitav loogika. Ühe korra oli see, et mingi asja olisin kogemata ja noh, kuna mul oli see auto install peale pandud, eks, et siis ta installiti mulle kohe kettale ka ära ja siis põhimõtteliselt üritasin refundi teha ja siis Microsoft vastas, aga sa oled juba selle mängu omale kõvakettale installinud. PlayStationiga on täpselt samamoodi, eks siis viimasel mängutööl juhtunud olukord, kus Laura ostis uue konsooli mängutöö pärast, siis ühendas sinna oma krediitkaardi ära, millegi pärast ühendad lahti, selle jaoks, et panna need checkbox partybackid sinna ja siis keegi oli uue Call of Duty ostnud, mis oli mingi 79 eurot, ja siis ta isegi ei olnud tervet mängu alla laadi mingisuguse osa sellest ja siis ta ei saanud refundi sellepärast, et ta alla laadimisprotsess on juba alustatud nagu fuck off, no. Ja et nad ju tegelikult nagu nii näevad palju sa seda mängu oled mänginud, et selle asemel võiks ikkagi nagu mängu... No kas siis see sama, et kui sa oledki nagu mingisugune lapsevanem, sest tegelikult nagu konsoolid on ju väga lapsesõbralikud mänguvahendid. Ma ei tea, kuidas PlayStationil on, aga Xboxil on väga see, et sa saad sinna selle parent accounti teha. Jah, aga see on ikkagi keeruline. Kui sa oled loll lapsevanem, siis ei oska teha seda. Kui viitsid ka. Jah. Seda küll. No mul õnneks on nüüd Xboxil see peal, et sa pead selle mingi pinni või asja panema, et üldse... See on normaalne. Jah. Et selles suhtes, et ma pain, peale seda ma paingi selle peale, et ma ei saaks kogemata mingit jura endal osta. Ja siis sellepärast mul tegelikult on mitte krediitkaardid, vaid PayPal on vahel, sest PayPal vajab alati eraldi sisse logimist. Okei. Okay. Ei, mul on ka PayPal, aga seal ta nagu ei küsi seda eraldi sisse logimist. Et seal siis sa oled selle peale pannud. No võib olla. Ei tea. Igal juhul jah. Kes mäletab ei ole seda asja. Võt siis. Rääkides Ubisoftist, siis... Sükka uudis Unannounced Far Cry spin-off game featuring laser deathmatches rated by Peggy. Aha. Captain Laserhawk Ninja Warrior on kuskil reitingu saanud. Kas see on midagi Far Cry Blood Dragoni sarnast või? See Laserhawk on minu arust üks Blood Dragoni tegelastest. Siis ma kiidan takka. Väga lahe mäng tuleb. Pole õrnegi, mis see saab olema. 100% põhineb, põhineb sellel Netflixi sarjal. Captain Laserhawk, A Blood Dragon Remix. Kus on siis... Mis Netflixi sarjalil? Animatsioon. Aha. Oota. Ma ei ole jõudnud seda vaadata. Me mingit tahtsin. Aga ei ole jõudnud selleni. Ma etsin selle üles nii ka. Ja vahepeal oli Xboxil Developer Direct ka, kus näete päris mõtuid asja. Ma ütlen ausalt, et see oli esimest korda, kui ma päris toin väga positiivselt üllatunud Xboxi mingi mänguüritusel üle pika aja. Et tegelikult näidati päris lahedat kraami, et see Senua Saga 2 nagu milkimine, see nagu veits tüütab ära, aga need teised asjad, mis näidati, tundusid päris ägedad. Eriti Machine Gamesi Indiana Jones. Jaa, ma olen legit hyped. Jaa, see nägi reaalselt väga tuus välja. See on põhimõtteliselt nagu Wolfenstein, aga lihtsalt Indiana Jonesi maailmas. Plus Indiana Jones põhimõtteliselt on välja nagu Harrison Ford ja Troy Baker nagu kõlab ka sinna suunas. Jaa. Et väga autentne näeb välja, et ma algul nagu olin meits skeptiline, et kuidas nad selle Indiana Jonesi nagu teevad, aga kui seda gameplayt näidat, siis ma olin kohe tšukke, et vau, see näeb väga tuus välja. Ja see, noh, muidugi ma ei kujuta ette, et palju nad sinna mingid relvi või asju panevad, sest
noh, mis seal näidati, oli ju Beats ja siis Revolver ja rusikad. Jah. Et ma ei tea, ka Indiana Jones oli olnud rohkem. Ega tal väga palju eest. Ei, ma lihtsalt mõtsingi, et kas nad mingit... paned sinna ka mingi, et ma ei tea, kuradi raketti heite. Mingit automaatike saad kasutada vahepeal, aga äkki mõõka. Mõõka, jah. Sest vahepeal mingis filmis ta ju mõõkaga vehkis ka seal. Ja siis ma arvan, et mingi hobuse riista ka näiteks mingit sõukest. Keegi on lõenud krosti. Horse cock. Avowed tundus ka päris tuus. Ja. See on siis Obsidiani Skyrim põhimõtteliselt. Põhimõtteliselt, jah. Ja see vist isegi, kui ma ei eksi, on Pillars of Eternity kahe maailmas. Jah, selles universumis Pillars of Eternity. See ja see jah. Nägi, tegelikult nägi väga tuus välja. Et ma reaalselt väga ootan seda. Mulle meeldis see kombat, nagu suke, saad kombineerida erinevad asju, maagiat ja melet ja tulirelvad olid seal, mm-hmm. püstoliga said kõmmutada. Aga see tundus natukene nagu ikkagi vähem puisem kui mingi Skyrimi võitlus või mis iganes Elder Scrolli. Võibolla. Suke sujuvam tundus olevat. Vav tuleb millalgi sügisel, Indiana Jones tuleb millalgi sel aastal, Hellblade 2 tuleb 21. mail. Oota, aga see strateegiamäng oli ka mingi neil siuke Civilizationi moodi, mis ta oligi endiste Civilizationi tegijat? See oli siis Aara History on toolud. Mm-hmm. Et see tegelikult tundus ka päris lahe. See on ka selles sügisel. Muidugi ma ei kujuta ette, kuidas seda kuskil Xboxil mängida on, aga mm-hmm. Visions of Mana tuleb ka. See oli lamp veids. Mm. See oli minu oleks nagu lihtsalt. See on multiplatform ka, aga Jusis lihtsalt öeldi, et kulge tulge. Ja see nagu ei näinud isegi lahe välja, et see oli pigem siuke järjekordne mingi Square Enixi asi. Et näiteks Final Fantasy 7 remake on siuke asi, mis võiks Xboxile jõuda. Ja 7 see Rebirth, mis nüüd tuleb ja... Ja 16 näiteks, et on mänge, mida nagu inimesed päriselt ootavad. Ja selline animatsioon. Produced by Ubisoft. Veits oli meie saate alguse vaibu või see? Nagu selles mõttes. Ei ole isegi silma jäänud Netflixis. Ta kuidagi tuli ja läks, jah. Nagu mäletaks, et see trailer oleks kuskil meil Discordis läbi käinud. Võibolla täiesti võimalik. Sealt on igasugu asja läbi käinud. Mm-hmm. Tegelikult ise Netflixis vaatangi mingit halbu Stoner Co. mööded viimasel ajal ja muidu vaatan Netflixi. Vot siis, need olid uudised, ei leidnud küll midagi vahepeal uut vist juurde. No, ei peagi. Tulles nüüd küsimuse juurde. Hakkas mõtlema kiiresti. Mina näiteks olen terve saataja mõelnud ja pean tunnistama, et ma tean, et on olnud kindlasti mingid saari, mis pisara silma võtavad, aga mul absoluutselt ei tule meelde, mis need võisid olla. Mulle näiteks Breaking Badi lõpp väga meeldis, kuidas nad selle asja tõmbasid kokku ja siis ma küll nagu et see ei vasta sellele küsimuse, et mis hetkes see ei ole nagu aru saanud, et midagi läbi on. Aga see, kuidas Breaking Bad lõpetati ja see, kuidas tehti see Breaking Badi see nii-öelda järjeosa, siis see film, mis oli või, mis siis võtab siis selle teise poole kokku. Mm-hmm. Et see oli nagu, võttis hästi, hästi mõnusalt ja Dexteri originaal seeria, mis vajus hästi kiiresti ära, aga siis uus, mis see Dexter kuskil seal lumeses on, et see tundus väga hästi. Dexter lumes? Jah, et see oli nagu uus. Mina ei tea, mina ei mõeld ikka seda vastust välja, aga ma nagu selles mõttes ma ei ütleks, et ma olen liiga pussi, et mitte nina lörista. Siis kui on mingi emotsionaalne moment, siis ikka tõmbab silma märjaks. Ma hakkasin Barbie filmi ajal nutma reegelt. No näed siis. Et nagu filmid kuidagi töötavad paremini, siis on kuidagi nagu suuke... kompaksem kompott või? Mängud võibolla tõesti nii palju, jah? Ja Dirt Rally 2.0 mängisid loo läbi, hakkasin niimoodi teile. Sain isi kohas emotsiooniline. The Walking Dead eriti just teise oo ja esimene episood, siis ma kõrdi löristasin kõrdi kodus üksinda telekas. Mängus või? Ei, või mis? Või mis? Ei, nagu mina nutsin, aga vaatasin mängu. Ja ma ei mõtlengi, et Walking Deadi mäng oli see. Walking Deadi mäng ajab väga lüristama. Oppenheimeri film äsken otma mind. Pole vaadat seda.
veel. Mm-hmm. Aga küll jõuab. Küll jõuab nutta. Siis kui me tuuma tal päriselt tuleb, siis on küll aega vaadata siukseid filme. Mm-hmm. Võt. Aga kui tegi nagu mängu. Uudiste peal siis peavad ka nutma. Okei. Okay. Euribor ajab nutma. Euribor ajab. Kodulahen ja autoliising ajavad nutma ja rimi hinnad. Mm. Sa pole Selveris käinud. Olen küll. See pärast ma enam ei käiks. Mm. Korrastusin sisse, vaatan. Ei. Aga mängu korrastus sisse juba. No. Ma ei saa. See mingi anime, et vaatan. Et... Ja. Mängud osas mul siis küll ei ole midagi siukas kunagi olnud. Aga ma ei ole muidugi Walking Deadi mänginud. Viimane mäng, mis pisar silmakiskus oli Like a Dragoni Gaiden lõpp. Okei, no siis, jah, siis ma tean. Panen igaks juhuks taskurätiku kõrvale. Sa... Katsus oma naisele selgeks teha, et jah, su mängu jaoks ei ole, see ei ole porno vaatamine. Ei, never mind, jah, ma ajasin praegu seitsmega sassi. Jah. Kuriti ma Gaideni lõpus oli väga, väga vesine see silm, oiblää. Võttis seal on märjaks, jah. Seal on see teema, et sul on tõenäoliselt oleks see veel kurvem, kui sul on nagu seda ekstra konteksti nagu teiste mängudena. aga nagu see töötas isegi eraldi seisuna. Mm-hmm. See oli ikka sõike väga emotsionaalne moment. Jah, ja see oli reegelt hea mäng. Mm-hmm. Ja küll, jah. Ma olen tähele pannud, et peale isaks saamist hitivad sellised vanemaks olemisega emotsionaalsed momentid tunduvalt rohkem kui enne. See on mingi, oh fuck, relatable, tere, halb. Kas me oleme ikkagist lõpuks emotsionaalsed inimesed? Ja. Tuleb nii välja, jah. No jah, mis teha? Emotsionaalselt ülesköötud mehed. Nautige. Mhm. Lähme paugutama uksi nüüd. Tavai, aitäh, et te vaatasite. Kohtume juba uuel nädalal. Siis nutame taas. Tšau. Tšau. Kui nutate teie. See kõles nagu äpardus. Kui nutate teie, raisk.